Chini mani kok Roman script bai sinani, ar Roman script bai sinani porjonto BJP IPFT sorkar CBSE o tini saya hai si. Tini jodi Kokborok master tlangkhai, Binon Hazari, Joggo Kwpra, pura sikok soho sara Tripura ni chini sikkito bekar jubok juboti rok chakri wngkha. STGT, STGT graduate teacher tlangthani 5034 jon tini post khali tongmani, 230 jon no tlangnani bagwi notification rwo. Tini MA pass khaijak borok rok, BA pass khaijak, BEd khaijak, bwsa bwtwi rok boro chakri mannai. Sorkar jodi notification rwui 5000 borokno chakri tlangkhai, 1200 1300 jon borok chini cherai rok chakri manwi manglak. Sorbo Shikkha o jara chakri khai tongnai, Sorbo Shikkha ni chakri Madhya Pradesh o thang naidi, Rajasthan thang naidi, Maharashtra thang naidi, permanent wngwi paibaikha. Tabukbo chini Tripura rajyo o Sorbo Shikkha chakri khainai rokno totra bwkhwi thumwi twiwi tabukbo permanent khaiya borok. Moni bagwi borok bwkha sara Tripura jure Tiprasa wansa joto bwkha tubla laijak. A jorao no Tiprasa rok thansa tongwi chini manthaini bagwi chwng dabi ma tisanai. Dabi tisanani bagwi kebo selewi nongkhorya tongna kokya. Tini ang khub khusi je Binon Hazari elakao bo tungphlajak jorao porjonto borok rok phai kuthum laiwi thansani chobao tabukbo chwng bwchalai tongkho. Bubagra tamo sa, bo tamo command ri, agami din chini tamo andolon wngnai, boro rasta roko ma khainai, Greater Tipraland bagwi sabo sabo pis kutungo rokoi mwthalwi achugwi Bharat sorkarno husiari rinani bagwi sabo sabo ready tong, tini oro nukjak khai chwng. Ai klaino haste gwnangwi chini takhuk song, bukhuk song tabukbo ready tongo. Norok miya nukkhwna, Khumulwngo bo TWF ni miya achaimani sal hom dodom khe palaijak kha. Haste gwnangwi no kwbangma jaga chini buma bodol rok khorang yachakha Greater Tipraland, Tipraland tabukbo phaiya kho. Greater Tipraland no tubunani bagwi shrinkhola boddo babe amchaio chwng amchai amchaio thansa tongwi nirbachon ni age jebabe tongkha, nirbachon pai thangmani pore bo chwng jodi movement khai tongkhai, norok nuknai Tripura o 12 jon montri ni bisingo choi theke sat jon montri Tipra Mothani ma swnamnai, swnamwi borok yokya hai se tini a jaga thang sogwi tongo. Takhuk tei bukhuk song, norokno chwng chini movement ni kokno twrwk twrwk chwng janoknai, jotono phaidi. Tini ang leader hisabe sara rajyo chini BPL card ni survey tawaisa khlaijak tongo chini leader. Amchai amchaio twi ni problem. O twi ni problem no twi tini bo meeting khai phai bai. Je je jaga twi ni biyal nangkhai chwng twi ni kaisa chikon mikon twi swnamnani factory khlaiwi proitek amchaio jekhane hwnjakna twi ni problem tongo, aro ontoto borokno cane rwui. Kintu ang tabuk final kichu sayakho, alochona tini prothom bar wngkha, bahai khe twi swnamnani haswk rogo jekhane twi nwngjaknai twi ni biyal, bahai khe twi rimam proitek MLA ni elakao chwng bahai khe khlaiman chwng chaitogwi tongo, wananani kunu kok kwrwi. Chwng mairukno jodi rwkaui tlangwi chai mano hwnkhe, twi rwkanabo chwng bebosta ma khainai, kintu a twino chwng swnamnani chikon factory tubunani tini alochona ang khai khai. Mani kunu golpo ya. Chwng nugo, Tetramura o, Mainoko, jokhon nini twi baklaio, tongnairok twi ma nwngya, chwng kaham buji mano kunu jibon. Ang Animesh Debbarma wng se onek parao ano twi rw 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 kha ang nwng maya khe. Ang nwng khai ang rwgwnai ang sio. A takhuk tei bukhuk chol bagwi. Bahai klai Tipra Motha nwngjaknai twi ni subida khainani, amchai amchaio khetao oro twi rinani, tini birodhi dolo neta hisabe 73ta chithi bibhinno doptor no rwkha. Nong oro election phuru lama hamya tongmani. Tarpore tini tor pitch ni sorok nukha. Sorok guar rinani bagwi, ban thenani bagwi oro, ban thewi bahai kai sara bochor imang chithi rikha. Agami 1 mas, 2 mas ni bisingono uccho porjaini ekta todonto committee phai barai phainai angbo tongnai. Chwng nainai je oro sumul bemul no thewi bahai kai sara bosor phosol khailainani subida chwng swnam mannai. Jekhane sumul bemul kaklaio, kheto awar kwmai thango, jekhane sorok kwmai thango, hana bahai kai rinani abo birodhi dolo neta Bidhan Sabha montri officer rok bai alochona khai chithi potro swi tonglai. Norok mone ta khaidi ang achugwi tongo. Nini Bon Bazar theke Joggo Gobra porjonto, Joggo Gobra theke nini Mungia Kami porjonto World Bank ni bishal sorok tabuk chengjaknai 51 koti takani already ekta tender out wngkha tabuk. A lama phaikai chwng phlai phlai kai chini borokni bising bwlwng twino chwng laisulai tongmannai.